Моаршал да шуга, мехкахой. Хоза, кӀаьда, тайна, юлийнча бӀаьстен моаршал. Литературни ГӀалгӀайченга хьежар. Массаза мо оаха боккхача лоӀамца, боккхача лерхӀамца кийчъю передача. Ала доагӀа, укх шера 25 шу дувц вай республика хьакхелла. Вайна боккха ха ба из, хӀана аьлча укх даьхача 25 шера дукха хӀама вӀаштӀехьадаьннад. Республика, вай вой, вай дезали, гаргарчар а, бовзачар а, безачар а. ХӀанз вай гӀулакхашта юкъе дикка дӀа ма зец вай из, хӀаьта вай гаьна даьнна хьежача, хьалха хинна гӀулакх, хӀанзардар вай вӀаший нийсдича, боккъал бакъ вай воаш цецдоаккхаш хӀама эттад вайцига. ТӀаккха цунца дувзаденна литература юкъе дукха толамаш хургда аьнна хет сона. Оаха яхьаш кхайкаяьй. Долча цу яхьах тхо долча дукха хоза яздаь, къонача йоазонхоша яздаь балхаш хьаухь. Хьалхарча передачашка аз шоана бовзийта бар цхьацца шиш царех. Хой вӀашагӀкхетаре, Дала мукъалахь, из болх дӀахо хургба вай. Иштта ала ловр сона, мехкахой, укх шера вай метта лаьрхӀа, декада еза еш, дукха вай гӀалгӀай метта лаьрхӀа моттигаш хилар, йоазонхой юкъе болаш, вешта дешархоша шоаш белгалйоахаш уж моттигаш. Хьалха мо, массаза мо, метта гӀулакх, цун оттар, вешта цунца дувзаденна мел дола хӀама дийцар цига. Цхьабараш гӀалгӀай мотт геттара дӀабала гӀерташ ба яхаш, чугӀерташ бар. ТӀаккха мишта гӀерт из дӀабала? ДӀабала ший лоӀамах гӀертаргбац е мотт, е саг, е дийна хӀама, е наха боча леладеш дола хӀама, ях аз. ТӀаккха цу юкъе дукха хаттараш хилар, дукха бар царна юкъе мотт иззал дешархой ба ца лебеш, из гӀалгӀай хинна хӀама дац яхаш. Вай цу юкъе гӀолла цу хӀаман да терко ца еш дуташ. Уж дешархой дукхагӀбараш. Из мотт лебе ца могараш, ца ловраш, шоана хьашт дале, дукхагӀча даькъе арахьара хьатӀадаьхка ба. Арахьа даьха бераш да уж. ТӀаккха вай укхаза хьалха баха бахаш, бокъонца, юххьанца, агачура денз хьа мотт лебеш хьабаьхка бола дезалаш, хӀанз из мотт Ӏобилланза ба, цох башаш ба, цу метта терко еш ба, из мотт ховш ба. ТӀаккха тӀехьа йоагӀача хана дезал этта, укх цӀе болаш, ноахалашта гӀулакх де гӀерташ, вай дӀадаха гӀерте, из мотт ха беза ба цар, баха моттиг яц. Цудухьа сона, боккъал бакъдар аьлча, вай мотт хӀанз мо дӀахо хоза теркаме хуле, хоза шийлар тӀа моттиг лаьца дӀахо гӀоргба аьнна хет сона. Цул совнагӀа, цу юкъе белгалдаьхар, дӀахо вай де дезаш дола гӀулакх дӀахо де дезар фуд, вай массане вай мотт боча лебаре, цун терко яре, хоза наьха санна, из ноахалашта буса болаш йоазонаш де. Сона белгала ала ловргдар, хӀанз дукха йоацаш, дуккхача наха белгалдаьккхар из, хӀанз укх шерашка книжкаш, кхыдола гӀалгӀай меттала оттаяь литература арадувл, нах цу гӀулакха тӀа а бийрзаб яхаш, шоайла кхаъаш доахаш бар. ТӀаккха хӀанз сона ловргда, мехкахой, вай редакце хьадаьхкача къонача йоазонхой балхашца шун довзар хилийта. Шоана дагадоагӀе, вай чӀоагӀа белгала йоккха альпинистка йолаш саг яр Албогачиева Лейла яхаш. Из, Дала гешт долда цунах, вайца яц из хӀанз, дале а, вай республика сий даьккха, вайна дуккха хьалхале яьккха дӀаяха саг я. Цудухьа 25 шу республика дузаш, цу вай хӀанз кердача йоазонхоша Цунна а лаьрхӀа, цхьацца хӀама язде лаьрхӀад. Ер Баркинхоева Залинас «Лоамашца дар цун са» яхаш дувцар дайтад тхо долча. Цхьа ха зама йоагӀаргья, дукха гаьна яц аьнна хет сона из. Вай мехкдас дикача, белгалбаьннача эздийча наьха беча лерхӀамга диллача Албогачиева Лейлайна хетадаь сийленг лоам бухье оттадеш. ВаллахӀи, хинна йий хьогӀ цу тайпара денал долаш кхалсаг вай Даькъасте? Хиннаб дер. Цун хулилг ма дацар хьона, хьалхарча гӀалгӀай сунаш никъ баккханза цу тайпара хӀама хинна децаре. Мишта кхаьчай цун уйлаш селлара лакхача довкъашта, уйлай вӀаштӀехьа да, боарам боацаш лакхача сигаленашка кхача, царел кӀоаргагӀа йолча адамий уйлашка. Амма кхалсага дегӀа низ, денал, вахарцара чам иссал боарам болаш хургба ма бий аьнна дагалаца хила-м да. Боккъалдар дийцача, гӀалгӀай кхалнаьха хьинар хьаькъал, денал довзий хьогӀ вайна, ше ма дарра аьнна хет Лейла дагайехача. Балхара чуйоагӀашехь телевизор согаш оамал яр са. Кердадараш доладенна ха яр-кх из. Журналист хьакхайкар гӀалгӀай йоӀ, лакхача говзалца альпинизмаца ший вахар дувзадаь йола Албогачиева Лейла аьнна. Хетаргахьа, цу ахкан дийнахьа лоа дийлха даларе, кӀезигагӀа цецъяьнна хила мегар со цу тайпара хоам хозачул. Из боккхача лерхӀамца тӀаийца вола Евкуров Юнус-Бек вар мотт сона ца дагар волаш. ЧӀоагӀа тидаме дар цун Лейлайцара къамаьл. Йишийца мо кӀаьда, мерза, безаме. Вож ма яр вешийца мо цунга дог дийла. Юнус-Бек, со зӀамига йолча хана денз хьа лоамашца лаьттай са эггара бочагӀа йола уйлаш, аьлар Лейлас. Вож дукха ваьгӀар, цхьан уйлано дӀаувзавеш, юххера хьехархо я хьо, Лейла, еций, хаьттар цо. Лейла цу хаттара кегаензар. Я дер, зӀамагӀа долча берашта хьехаш я со, аьлар йоӀо. Цу хьокхамга ла мел дийгӀараш кхетадар, цунах са вӀалла а шеко яц, эггара лакхагӀа долча лоамий хозал бӀаргаго а, цар сийленашка гӀолла вай бочача лаьттанга бӀаргкхаба дагахьа Лейла хинналга. Лейла, хьо кхалсаг я, кхераме хӀама да из, кӀезига сабар де цунга са юкъа, аьннар моастагӀа хургволаш кийчо яр йиӀий сица. Лаьттах хьокхалургдоацаш доацаш къамал даьннадар цун са. Дер вай фуннагӀа моллагӀа дувце а, хоалуш ма хул цу тайпара дола хӀама. БӀарг синош дохка ца дезаш хоалуш. Кхалсага меттел цхьа моллагӀча маӀача сага кхоачаргдоацаш аттагӀчарех дацар Лейлас дагалаьца хӀамаш. КӀеззига ха яьлча, кхыча тайпара уйланега тхувцале тарлуц йиӀий, меттар дукхагӀчарна, сона а, шоана хьашт дале. Иштта цу тайпара хӀамаш вӀаший духьал оттадеш, даьхача къамаьлах тхо тхоай цӀен юкъе доахкаш, са веший кӀаьнко хаьттар сога: «Даьци, тӀем тӀа водаш да аттагӀа е лоам бухье воалаш да?» Мишта хет шоана из хаттар? Тхо шевар къамаьлах тин цу хаттара жоп дала дагахьа хьокхестбе доладалар. «Хац дер сона-м», — аьлар аз. Сога денна хаттар ма дарий из. «Мишта хац? Хьона ца хайча, хьан ховргда из, хьо кхалсаг ма йий, даьци», — дар тӀехьа тӀадена хаттар. «Эй, башха-башха хӀамаш да уж, кӀаьнк», — йоах аз. «Кхерам долча, — йоах аз, — ва даьци, хьона кхерамех фу хет, тӀом е лоам бухье валар?» ХӀаьта Лейлай когаметта оттаел хьай даьци, сацацар Мовсар, иштта я цун цӀи. Со цун когаметта оттаелга дац, воше, йоах аз. ХӀана, хет вокхо. ХӀана яхехь, ях дер. ХӀана, ва даьци? Цун хиннар фуд ма хацар сона цхьабакъда, цхьаккха дича а саца ца дугаш, дух тӀе езаш вар-кх из. 10 шу кхачанза вола кӀаьнк. Со хьо дукха вахарг кхы Ӏа яха лоамий сийле йовзаш яц, цаӀ дий хьона? — аьлар аз. ШоллагӀа дале, дунен чу цу тайпара уйла керчалаьца яц. КхоалагӀа дале, аз-м шоайга, да, сога хаьттача, дӀададийтаргдар уж лоамаш, цар хозаненца чам буаш. Даьци, хьона цу Лейлайна мо хьашт дац цу лоамашца? Дац, — хет цо вела-велаш. ДагадоагӀий хьона сохка вай лоамашка долаш Ӏайха дийцар? Фу дар из, ва Мовсар? Даьлар, оалаш дола хӀама хьога лорадеш ала дезаш ма ва хьона хьо, кӀаьнк. Фуд хьога из яхаш, чӀоагӀа сай са дуар аз. Хьона цхьан ма хӀамах дицлуш вац, сел чӀоагӀа Ӏа тидаме лаьца хилча, цхьа башха хӀама хила ма деза из. Аьле валал, фу дар из? Со а лоам бихье яла хьашт долаш яр цу юкъа. ПӀа, аьлар Мовсарас, цхьабакъда гарга ма яр хьо ца деша. Хьаийлаш къаьстта. Ярий хьох? Яр дер, тешаме, велавелар кӀаьнк. Аьле вала хӀаьта. ДагадоагӀаций хьона Ӏайха аьннар, вадеций? А, дагадоагӀац. МассагӀа вола саго вагӀача. ВагӀача аьнна-м дер дацар из-м. ГӀанахьа дар из? Елаш хаьттад аз кӀаьнкага. ГӀанахьа ма дацар. Хьо баккъал-бакъ сакхетамча йолаш дар-кх. Мовсар, хӀама дӀаьха деш оамал я хьа. Аз кхы дикагӀчарех оамал лархац хьона цунах. Хов сона, даьци, долче вай цкъа лоаме долаш Ӏа аьлар. Эй, бейтмаллаь, ма ираз дар-кх цу лакхача бовхӀамаш тӀара нана лаьттанга хьожаш. Ой, из цхьа да яхаш. ЦӀаьхха дагадехар сона из сурт. Дар долча хила деза, аз из аьнналга бакъ ма дар шоана, вай массавар дукха дика вахалва. Из бакъ да, аьлар аз кӀаьнкага. ХӀа, из яккха аз, йоах кӀаьнк. ТӀаккха фуд, ай, хьо а, даьци, кхы Ӏа яха духьал хургьяц аьнна мотт сона-м лоамаш тахка. Хьо селлара хьаькъал долаш вола са веший воӀ, цу лоам бухьера нана лаьттанга хьажа ловш со хинналга кхета ца деш висав. Нана лаьтта бочагӀа да са яхилга да хьа из, ва даьци. Ай, мичара. Лаьттан букъ тӀа мел дола хӀама гарга да са дега яхилга да-кх. Владимир Высоцкий вий, цо чӀоагӀа аьннад: «Лоамел хозагӀа лоамаш мара хулилга дац», аьннад, хоза аьннад, аьлар аз. Кхы цу тӀемацара нийсонаш цо ерагӀа гӀадъяха. Сигаленаши лоамаши тохкалга дуккхача адамий бочача уйлашка латт, цхьабакъда вӀалла шеко йоаца говзал уллув хила еза царна. Из къамаьл тха хинна башха дукха ха ялалехь, Эльбруса тӀа ялар Лейла. ЧӀоагӀа тамаш йир аз цох. БӀо буро тӀа хинна цӀавена саг мо мара башхо йоацаш яр йоӀ, кӀаьдъялара. Из фуд хьона, боккъалдар аьлча, замаьл ха хинна дог гӀоздаьнна цӀаенача йоӀа тара-м дер ер. Белгга нускал хоза хилча, иштта юхь кӀаьги хул-кх цигара цӀабоагӀараш. Хоза чакхбаьккхабар йоӀо ший бихьа никъ, ГӀалгӀайчен байракх эггара лоам бухье йоаккхаш. Цхьа белгга цӀена, сийрда даькъала уйлаш ший даьхенца йолча адамий хьисап дар из. Кхыбар хилча, укхаза хиннар Маки Эйп ва аьнна, йоазув даь цӀавоагӀаргвар. Вешта уж моргашца лакхаленаш кхоачашбий. Шоай низаца, шоай деналца. Тамаш я тамаш, Ӏаламате йоккха тамаш. Нагахь Фекемас уж цу тӀа Ӏо ца ховшабой. Сона шоана иштта хет из, хетаций? Хет дер. ВаллахӀи, цу деша тӀа гӀолла юхагӀерталга ма дац шун. Зовзача, эсалча, гаьмзача наьха даькъ тӀара хӀамаш ма дац шоана уж. Ширача замашкара денз хьа вай тахкача гӀалгӀай кхалнах ца кхоачаш моттиг ма яц. Латача, тохача, къовсалуча, амма лоамаш тохкалга Лейлайга мара кхаьча дакъа дацар. Цо иштта хьашт мел деналца дӀа ма дихьар. Лейлас хьатӀа мел ийца дукъ иштта чакхдоаккхаш оамал яр цун. Доккха зӀамига а бе башха доацаш. Цул совнагӀа цӀе кӀайялар довнза эздий гӀалгӀай йоӀ яр из. Из мел йийзачар шоана духьал доаладергдолаш къамаьл ма да шоана аз хӀанз Ӏояздаьр. Цкъа со се теш ма хилар Лейлайх цун юртахочо, вешта цун тайпан ма яр из, Албошнаькъан ха деза дувцаш. Лейла школе балха йолаш, цхьа моллагӀа хьехархо мо балха моттиг дӀалелаеш яцар. Бераш белгга боча дар цун. Дуккхача дезалех болаш, миска бараш тидаме лоацаш оамал яр цун. Урокаш дӀаяьлча а царна хьехаш хулар Лейла. Сайна бӀаргадайнад кхыметтел цо берий мос доссаш а, цар мӀараш дӀайоахаш а. Акхар наьна дукха ба ераш, вӀаштӀехьа доал хургдац цун, оалар Лейлас. Дукха байна бий шоана цу тайпара нах? Сона-м вӀалла бӀаргабайна бац цу тайпара хьехархой. Дер шоана хьашт дале, кхоачам ма хетар шоашта тӀа ладувгӀа декхар цар кхоачашдича. МӀарам кхы нанас а, цо а теркал ца йой, кагъенна Ӏоюжаргьяр, хьехам ба эггара хьалхара бар. Лейлайна башхо хиннай цар дегӀа сина цӀенонца. Цун вахареча сурташа белгалду, мел сина паргӀата, цӀена, эздий адам хиннад Лейла. Дукха къахьийгар цо, йолаш я гӀалгӀайче альпинизм оалийташ. Доазол дехьарча лоамий бовхьамашта кхаьчар Лейла. Цига Россен, ГӀалгӀайчен байракхаш малх ма яхар. Эздий йоӀ, эздий гӀулакхаш оалийташ, Гаьнаш тӀара ӀобоахӀа сомаш мо лакхленгаш кхувдаш, малхъяьнна хиннаяр Лейла. Цхьабакъда, яхь хайла хиланзар из. Кхалнах иштта хилча, маӀа нах мишта ба хьогӀ цу гӀалгӀай оалийташ, чакхъяьлар из, вай мехка а, къаман а сий доаккхаш. Массаза мо Лейла дӀаяьнначул тӀехьагӀа цун а, цо лелабаьча наькъа а йоккха терко йир Евкуров Юнус-Бека. Спортивни комплекс я вай республике Албошнаькъан Лейлай цӀерагӀа. Эггара хьалхара гӀалгӀай кхалсаг я из спортивни комплексах ишттача толамца цӀи тилла, дунен дӀа а йийза, йизза гӀалгӀа йола Албошнаькъан Лейла сов боккхача лоӀамца язду аз ер дешаш, ма хоза хеташ язду меттахь. Лейлас массаза хьалхадоахаш дар: лоами, хозни, сийли йовзийта еза вай берашта. Кхыча къамий мо альпинизма школа йолаш. Нийса дац кхыча тайпара из хӀама хилча. Эггара Лейлас боча кхеяь уйлаш яр уж. Ма чӀоагӀа цун чакхдаккха хьегам болаш уйлаш яр уж. Цунах сакхийра вай мехкдаь. Албошнаькъан Лейлай цӀерагӀа альпинистски школа вай республике хьайийлара кӀийле яьй вай лоамашка. Духхьал цхьан кулг пӀелгаца лоархӀаргдолаш хинна республикера спортивни доакъош адамаш цецдалла доаржадаьд. МассагӀа, массагӀа да уж. ВаллахӀи, хургдий хьогӀ аьнна, мел хийттараш а дийнадаьд. Водар гаьнавоал, яхад вай даьша. Ер Гулиева Азас яздаь дувцар да «Кхоачаш хиланза йиса беркате уйлаш» яхаш. Вайна массанена вовзаш, цунца хоза уйла, нигат йолаш вар укх телевидене болх беш хинна Кукурхой Ӏамир. Цунна хетадаь да ер дувцар. ТӀом тӀехьа машарца хатта, фунт-сунт нийсдича наха юкъе дола довнаш е халахетараш е, эггара адамий беркатерча хьисапех цаӀ да довнаш кӀоаргдалалехь уж тӀом тӀа дахар, машар кхайкабар, тӀаккха да хӀара саг вахар маьрша. Ер вай мехкдаь дешаш эпиграфа меттала оттадаьд Гулиева Азас. Тхоца балха хинна я ер йиӀиг. ХӀанз вайна бӀаргагуча бесса, хоза толаме болх беш йола. Бер хана денз хьа гонахьа мел болчарна, гаргарашта, нийсархошта диканца багаваха вар Ӏамир. ЦӀа-цӀа цун бехках цатоам хинна моттиг яцар из лийнача. Лийнача хӀана яха Ӏохоаттаргда оаш? Дала ваха вийрза моттиг даькъала йойла цун. Сохка укх малха дунен тӀара дӀакъаьстад зӀамигача сага са лаьттанцара. Тешалац цох. Массаза мо цун ший сийрда, хоза, беркате юхь хӀанз-хӀанз цо телевизора чу гучайоаккхаргья яхаш сатувс вай. Иштта юс дикача сагаца адамий уйла, вицлац из, массаза дагалатт. Ма кхом бар хьа иштта хьалха вала яхаш, сиха каеттийташ гӀийла белхар Ӏамир дӀаваьннача гулбенна кхалнах. Еррига ГӀалгӀайче хӀана яц аьнна хетадолийташ дукха адам дар цига вӀашагӀкхийттар. Мехкое, мехкдазе тешал деш лахьтанча вийрзар зӀамига саг. Доацача, вӀалла лоадам боацача бахьанах кхачабаьхкар цун зуламхой, къиза мекара бараш. Бухьош оалаш да-кх, кхыметтел тӀем тӀа хала ма дий сага са даккха аьле. Иштта оал майра болаш, эздий болча, Даьлах тешаш болча наха. ХӀаьта иштта боацарашта цхьаккха хӀама бе башха дац. Царех ма хилда вай, АллахӀо лорадолда вай цу къизалах. Белгга вай мехка мел вахача сага боккха цатоам хилар Ӏамир верах. Ирча урсаца дега мазаш хоададир поп мо лакхача, низ болча, эздийча къонахчун. Шоай къаман яхь йолча наха Ӏамир мо бола къонгаш лорабу, царна мицха зиртал водар хилар кхераш, аьлар из кхелхача дийнахьа вай мехкдас. Кхыча паччахьалкхера кхоаче а, зулам даьр лохалга кхоачашдара кӀийле яьй цо, ведда дӀавахар къайла гӀоргвоацаш. Иштта хӀама нийсделча, хьахьий. Ер да шоана са са. Кхетам чу волаш вӀаштӀехьадаьнна дацар са ер. Дехке ваьннав со ала доагӀар, из мо ийрча бӀеха хӀама даьчо. Иштта деций из? Визза къонах, бусалба саг, гӀалгӀа хилар хьисап да аз дувцар. Цу тӀа хьона уллув ваьха саг воша мо хьамсара хила ма воагӀий, мегаргволчоа, мишта кховдадергда Ӏа, хьайца гарга а волаш, цхьана тух сискал диача сага кулг. ДукхагӀчар тамаш ергья цу дешах. Дера ергья. ВаллахӀи, хила йиш йоацаш хинна хӀама да из. Маьршача сага са эцара чӀоагӀа бахьан долаш хила деза. Да а дий цу тайпара бахьан? Паччахьалкхен бокъонех дахаш деций вай? Дуккхача нахагара хезад сона, валлахӀи, спортаца хьашт доацараш тӀехьа, боккхача безамца ладувгӀаш, хьожаш хулар Амир передачашка яхаш. Ший ханага хьежжа доацаш, воккха говзанча вар Амир. Сурташца эбаь белгга хоза шаьра беркате мотт бар цунна Дала беннар. Массанега кхоачаш дац цу тайпара дакъа, цудухьа цу дешаца эздел лаца доагӀар цу зуламхоша. Дагалаца ма дезарий цар, цу тайпара во шоай коа кхаьчача, шоашта мишта хетаргдар. Наьнагара, даьгара, йишийгара, вешийгара бала ха аргӀа яр царна, шоашта цо даь зулам ца хилча. ВаллахӀи, хьашт доацаш тӀакхайдаб уж Амира. Адамаш цецдалла гӀулакхаца саг вар из. Динца воаллаш, даь-наьна юхь йолаш, цӀен гарга волаш, башха зӀамига саг. ДӀаьхенах лаьца мел дола хӀама бочадар цун, дегтӀара дар. ВаллахӀи, шеко йоацаш хов сона, нагахь даьхе шийга кхайкача, из вала а кийча хинналга. Ший даьхен эздийча гӀалгӀай къама накъавала дийшадар цо гаьнарча Петербурге. Цигача а цунца деша багӀачар тешалах эггара дикагӀа болча студенташта юкъе вар Амир. Кодметхо долаш цхьан къонача кхалсага дийцар, тхо Петербурге деша дагӀаш дар из. Шеддола Кавказера кагирхой вӀашагӀкхийтта Петербург кӀоаргагӀа йовза дагахь гӀали дахадар тхо. Невский проспектага хьожаш гӀаш Набережный оалача кхаьчар тхо. Меллаша талгӀенаш теркадеш уллар ма мезза низ бола Нева. Цхьа кӀаьда дар цун цу денара хьисап. Шоашта тӀера маьчилгаш Ӏояьха, цунца хьесталуш доаллар ши бер, йиӀиги кӀаьнки. Хетаргахь шолдаь дар уж. «Анюта, Васька, не заходите далеко», — яхаш, царга бӀаргалукхаш ягӀар цар къона нана. Иштта кхо шу кхоачаш доаллаш малейкаш дар-кх уж. Хоза бераш ма дар шоаш, Ӏаламате хоза. Тхо а дар Нева хозаненашка гаьнна бӀарг кхоабаш, вешта тхоашкара телефонаш тӀара цун сурташ доахаш. Цхьа лоацца юкъ яьлча, кхо-йиъ автобус сацар тхона дукха гаьна йоацаш. Цу тӀара Ӏобевлар дукха нах. Уж дукхагӀбараш вай пенсионераш оалача ханчара бар. ДӀатӀахьежача кхетадергдолаш дар уж Европера нах болга, сибата, тӀабувхача гӀирса. Невай берда дӀа-хьа мел дӀай-хьай баьржар уж бе йоахкаш, сурташ доахаргаш йолаш. Немций метта гӀар эттар массанахьа. Аз кхетадаьчох, уж шоаш Россе бенача наькъа ма товр раьза болаш бар, белгга хоза я Петербург йоахар дукхагӀчар. Царех хана сона йоккхагӀа хийттар кхы дӀахо Россе ах лаьрхӀа яр. Укхаза бейза нешаш ба са, цар шоайцига хьоашалгӀа йийхай со, йоахар цу немций кхалсаго. Тха мел бола зем царна тӀабийрзар. Тхона тамашийна хетар, хӀаьта кхийна кагий нах мо дунен чам болаш, дог делаш, ловзаш бола ханча этта нах. Бердаца салаӀаш ягӀа берий нана царга самукъане хьожаш яр, юкъ-юкъе къартолгаш Нева чу кхувсаш. Иштта моттиг эттар цига цхьан лоацача юкъа. Цхьабакъда дукха-м латтанзар. Тхьовра аз хьоахаяьча немцечунга тхона цхьаннена дагадоацача беса цӀогӀа даьлар. Тувлаелча мо хьокхам пӀелг дӀа а ухийташ: «Киндер, киндер, киндер», — йоахар кхалсаго. ХӀаьта Анюта яха зӀамига йиӀиг оаз сеццача латтар, ший вошилг къайлаваьннача моттига бӀарахьежаш. ТӀаккха мара хиннар фуд ханзар цар нанна а, тхона а. Хетаргахь, тхо мо Европерча туристашка дӀахьежача бӀарг тувлабенна бар цун ший берашта тӀара. Тхо а цу деша мухулла деха хьайзар. ДӀааьлча шо тешаргдоацаш, чӀоагӀа къа хетар сона хӀаьта сайна бӀаргашта кӀалха ловзаш ваьллача Васькайх. Амир веха хьовзанзар. Шийна тӀера маьчеш Ӏокхувсар мара юкъ ца еш, хи чу тоссавелар из. Цкъа а шозза ваха ваьнна моттиг йоацаш, хин кӀал ва а вей, юха гучавоалар Амир. Тхона юкъера цхьацца бола мехкарий белха болабелар. ХӀаьта кӀаьнкий нана тувлаелча мо Нева чу кулгаш хьекхаш ягӀар, цӀаза гӀийла: «Васятка, милый мой сыночек, где ты?» — оалаш. Тхо массавар гӀадвугаш дӀахо рагӀаргдар сурт. ДӀо форда дӀа-хьа бувлаш, фаьлга чура воагӀаш мо кулгашта уллаш Васятка волаш воагӀар Амир. Доккха дегӀе шера баламаш дола лоамаро цу ден турпал вар. Ше ма варра турпалхо. Васяткайна кхы саг дӀа ца вохийташ, ше дар Амирас кӀаьнка де деза гӀулакх. Аьрда балам тӀа кортилг оагӀора баьккха, цо из берда тӀа Ӏовуллашехь, пульверизаторо мо багара хий аратехар Васяткас. ТӀаккха кхы а, из ше волаш мо хоза кулг техар цох. зӀамига саго. Цхьа юкъ яьлча, бӀаргаш хьадийлар кӀаьнко. Наьнагахьа дӀа а вийрза, гӀийла велавелар. «Мама, мамочка, мамуля, я больше не буду, прости меня», — аьлар цо, воккхача белгга ханча вахача къоаночо мо. Йийлха мархавеллар из нанас ший боча кӀаьнк. Кхеталуш дар, кхы зама мел латтача хана цо из бер дӀахецаргвоацилга. Кхы-м хецаргвац. Ше малув тӀехьа дӀа ца хайташ, цигара вахар Амир. Оаха кхы тхоаш немцаша ца дитача, Кавказера да тхо, аьлар. «О, Кавказ!» — яхаш, мухьараш лелхар царга тхона тӀехьа хьежаш. ТӀехьагӀа оаха из хьоахадича а дезацар Амира, кхыча тайпара хулилдац, фуд тӀаккха, оалар цо. Иштта вар Амир кхы мел долча хӀамана а. Массанена гӀо дергдолаш вар, массанех дог лазаш вар, визза ший къаман патриот вар. Цо доаккхаргдацар маьршача сага духьал герз. Иштта хила кхеваь вацар из ший эздийча даьзи нанази. АллахӀо ваха вийрза моттиг даькъала йойла цун. ДӀахо айса тӀехьагӀа, хӀанз дукха ха йоацаш, яздаь дувцар дешаргда аз шоана. Хетаргахьа, шоана шоай вахарера цхьацца хӀама дагадохийта мег цо. Ноаной, наьна-ноаной дувцарах шун керчадиса хӀамаш. «Хозача юртара Наси» яхаш да ер дувцар. Тиннача заман чухь хинна дале а, тха юкъарча наха, хӀаьта хилча мо мара башхо йоацаш, хоза дувц цхьа хӀама. Даьра бераш йолаш из хезача, сона а диц ма лац, боккъал тамаш йола из хезар. Хетаргахьа, оапарал доацаш, цӀена долаш хинначарех ма да. Хоза-Юрт аьлча, тхо даха моттиг ца йовзаш, къаьна-къона саг вац вай мехка меттел, дӀо дехьа-сехьа баха лоалахой тӀехьа. Белгга мехкарий хозал тийна, тайна отташ лаьттан кӀаьд ба. Цудухьа дӀаяха хила тарлу тха юртах иштта хоза цӀи. Вешта Ӏалам хозал а кхы ювцалга доацаш ма йий вайцига. Ткъамашца юхь-кодилг тетташ малхбоале йий вайцига. Лоама дукъ зизале йий вайцига. Хозал еба коана кад ба вайцига. Иштта из йолга ховш, цунца сатоссаш, садовш, саӀугӀаш цӀавоагӀар Мухьи гаьнарча мехкашка го тийса. 30 шерага кхоачаргволаш зӀамига саг вар Мухьи, боккъал шоана бакъдолаш, сибата а, кепа а кхы тӀехьа хургвий хьогӀ аьнна ма вар. Цун баламашца шилоам ховшаргбар, цун юкъ циска цӀогаца ехкаргьяр, хӀаьта Мухьи эздело кӀувс тоссаргбар вай доккхача лаьттан тӀа. Цхьа иттех шу Мухьи зӀамагӀа волаш, пандарца каг еш, цу тайпара дешашца хоза ма дора хьона цун сурт, вахар толашагӀа болча вай юртара мехкараш. ХӀаьта мараш кӀантий яӀ оалийташ ма вар. Вешта кхы хӀанз а хувцаденна хӀама дац дӀара сона гучун. Иштта вай новкъа даха из мега зӀамсаг юрта юкъе ваьлар. ХӀара цӀен наӀарга кхертолг шийна дагабоагӀача цӀеношта дӀанийсвелар Мухьи. ЗагӀа белам баьлар цхьан коара. ТӀаккха къонача оазангара йиш я. ГӀалгӀай дешашка меттел ший даьхен фекъурдага саластача Мухье лаьрххӀа лергдалар цу ашарга. «Наси мо дика хийла хьо, Наси мо кӀай хийла хьо, Наси мо хоза хийла хьо, са боча жовхьар», — йоахар ашаро. «ЯӀ», — иккхар Мухьега, дог унзара доалаш, «со бег ваккха йоалаяр». Сухалбар цо, ма хулла цу ковна гаьнавала гӀерташ. Дера тамаш-м из яр хьона. Ер кхоачаш аьтта оагӀорахьа дӀаверзалехьа, пандар тӀехьа кхайкаш, цхьаькха оаз ер. «Хоза Наси йоагӀа, кура Наси йоагӀа, дӀакъовла шоай дегаш, ва, кӀантий, чӀоагӀа», — гож мел далар Мухьи. Дег юкъе гӀолча шалта чакхйоалаш екар кхалсага оаз. «Дера боахк са юртахой, цхьаннех хьоарчац ца веш со ве-м», — иккхар Мухьега. «Ва нах, фуд из?» — хоаттаргда оаш. Ӏеддац, геттара а ца совцаш, дух ца долаш. Иштта я адамий оамал. Цу дешах Ӏаяха бехк боаккхалга ма дац хьона, хӀана аьлча гӀалгӀаша ма аллара, галакхагӀа мий, мух дукхагӀа хьекхалу цун дегӀах. Мухьи цхьа воаций хилча, вахийта Даьллахь, цунах-м вийцача, витача фу ергьяр ма аргдар хьона, кхалнаха эггара хьалха оалаш. Цхьабакъда фуннагӀа-моллагӀа дале а, цу дикача, мегача сага ХӀаьта а чӀоагӀа Ӏоттам хилар цу дешах. Мухьий дулхах цӀийх веций, цун керча детталаций дӀайха гӀалгӀачун дог. Дера детталора хьона дукха чӀоагӀа-м, из а шу дукха дахаргаш белгга майра дог ма дар. ТӀем баьрчче ца деха дог безамо дохаду оалаш хезадий шоана? ХӀаьта Мухьий а из чов алан мух дегӀах сиха чакхбаьннарех вар. Ам вацар цо эсала ваьккхарех. Иштта хул къонах воше а, йише а шоана Дала дика яздергаш. ДӀа Мухье ховхача хана Наси яхаш хьоме йоӀ яр цун. Еррига юрт ший хозалца кхоабаш мега безам бар царна юкъе согбендар. Наси ара яьлча, цун хозалагӀа малх дӀабов, Наси коа тӀа яьлча, сийрдача беттага узам бул. Иштта наха йиш йоахаш яр ма йоах из Наси. Ца хилча, вай Мухьена езалургьярий из, хац. Хьанхо сево согбаьбар адамаш цецдаха хила бола безам. Цхьабакъда иззал мурзал юха еш даьша Зубайрага дӀа ма елар Наси. Воша Самарканде вахаш волаш вӀаьхий саг вар. Мискача Насе даьшта дагадоаца кхаъ хилар цо шоай наӀарга нах бахкийтар. Цу миноте денз хьа коа тӀа ялийтанзар Наси. Кхы йодача дийнахьа мара бӀаргайойтанзар из юртахошта. Да-нана доацаш цхьаь волча Мухьена хьалхашка дошо лоам тарбалар царна Зубайрах. Цо а, бакъдар хӀана алалца, адамаш цецдаллал хоза гӀулакх лаьцар уст-даьшца. Ше вахача мехкара дукха совгӀаташ дера. Дошо хьоасбаьккха ма да шоана Зубайра хӀара совгӀат, оалар хозача юртара кхалнаха. Царна мегача шеддар тайна ма дий вайна, фуннагӀа, моллагӀа вай дувце а. Цул совнагӀа Зубайра доттагӀа кхаьчабар цунца цхьана, шоашта шоай лай болаш. Цар хоза юрт цецйоаккхаш, майдан юкъе хьоалчагӀ яй оттабаь, сецца пхи устагӀа даь плов кийчдир. Цу хана валлалца фуд-малад ховш хинна боацача гӀалгӀашта даьхача шерашка дувца хӀама хилар цунах. Наси йига файтонашца, тачанкашка, вешта говрашца дукха зӀамига хьаьший баьхкар. Даар толашагӀа долаш а, сакъердам са шортте а, ма хьоалчагӀ хилар цох меттахь. Цхьа кӀира ха яьлча, Самарканде дӀа цӀабахар къомабараш. Уж новкъа боахаш еррига юрт хӀана яц аьнна, къаьстта берий цӀоза дар. Царна мехьар доагӀар къаьстта цу заман чухь из морг. ДӀахо йодача хана, валла дист вӀашка ца доагӀаш, дукха дийцар юртахоша из хьоалчагӀ. Валла доацар юкъе кхухьаш, из цецваьнна хӀама дац. Наха юкъе долаш да, хӀама хоза дар вочарех дац. Амма воча даккхар чӀоагӀа доакъазал я, дуттара урс хьекхаш, наьха дегаш дохаду ийрчача метто. Уж жожагӀатен цӀерагӀа боагбе бола декъаза мотт, уж шоашта ховш яхь лебу декъаза мотт. Мухьеца нийсденна дар цу мугӀарера дар. Дар дер, вай массе дукха вахалтаркх. Мухьегара лап аьнна, дӀадаьккхарий зиза теха аре мо хоза дола нускал, аьлар цхьачар. Санна. Дер, аьлар, дега чу яь чов кхы а чӀоагӀа деръе. Хьайл, Наси Самарканде яхача ара воалий, оалар вокхар. Иштта бараш бӀарга ма гулба. ХӀаьта юххера ваха ваьнна моттиг йоацаш, Мухьи къайлаваьлча, дер вахав Мухьи Наси Зубайрагара хьаяккха дар маӀача наьха хабар. Аьнна дийца, хийтта хӀама доацача шаьрача моттиге мел къинош, мел къиной бегаш яхар цар. Кхы хӀанз эргабаьнна хӀама-м дац шоана, цергашка хьокхаве саг хуле, гийре шоаш ца езача санна хеташ дукха ба. Фу дергда? Даьна лайча, оалий гӀалгӀаша, хӀара саг ший сигале я, цхьачарна седкъий го, вокхарна боадон кӀоргаш. Цу чу дисад цар Ӏаьржа ийрча беркат. ХӀаьта Зубайрах лаьца кхы дукха дика хӀамаш ховш ва со. ХӀара шер-шера гӀурбан лаьрхӀа инкалаш йоалаеш уст-цӀей болча воагӀар йоах найц. Шоай тайпан уст-цӀей гаргарашта элтара кийнаш кхухьар Зубайрас. ЦӀаьрмате, эсале воацаш лаьттав визза найц хиннав. Цхьабакъда ший уст-цӀаьшкахьара кхоачарле бакъдунен тӀа йирзача гӀоне царех саг кхы Даькъастен чухь ваьнна вац. Насе, Зубайраи воӀи йоӀи да йоахар. ХӀаьта хӀанз царех хиннар хургда ховш саг вацар хозача юрта. Иштта хӀамаш да-кх, цу замангара мух бар тахан Мухье шоай юрта хьоабаьр. Ший цӀа латтача гуна тӀа вала ер гарга волаш, Ӏаббас кхийтар цох. ЧӀоагӀа гӀадвахавар вож. Дахар, денар хаьттар, марха хьерчавар, тух сискалах кхета чувехар, тӀаккха лаьттан кӀалхарвоалаш мо Сали духьалкхийттар цох. Воча маӀача сага Ӏоэттар. Мухьи кхыметтел цунга салам юха ца дерзаде венавар, вож сихвенна йистхилар. Талсашта хьисапе Мухьи балмех ухкача тӀормех кулг теха: «Ва ер, ва Мухьи, селлара лаьттан тӀа го тийса, Ӏа Ӏалашъяь ганз», — аьлар цо. Мухьи велавелар. Велавалар мишта дар хьона, вож цхьаккха адам хиннадаларе велха везаш ма дер дар. «Айса гулъяь ганз тешамеча моттиге дӀаеллай аз, Сали. Кхы хӀама дий хьа сога хатта дезаш?» «Да ер», — аьлар вокхо. «Хьо ваьхача дӀаеллай аз?» «ХӀаа», — дар Мухье жоп. Вож дӀаваха лаьрхӀа вацар. «Наси кхийттарий хьох?» Шодаш Ӏоухаш велаэттар Сали. «Кхийттар. Боккъал яха?» «ХӀаьта, дукха боккъал ях. Фу йоахар укхо?» Юха ветталуш велавелар Сали. «Фу яхаргда цо? Сали дийна вале, Дала къахетам бергбоацаш саг ва хьо, алалахь цунга», — яхаш яр Наси. ТӀап аьнна, кхы Ӏимад йоацаш, гонах Ӏотиллар Ӏазап чӀондиг. Ший цӀагӀа кхоачаш ер дӀачувалалехь, Сали даьккхача орцагӀа из волча юртахой гулбеннабар. ДӀаэттача кхалнаха цӀеношка лостам бар, вокхар устагӀа бийна кхыеллар. Цхьабакъда Сали арадаьккха хабар кхаьллар цар цу хьоалчагӀе. «Мухьи, — аьлар Саюпа, — Наси лаха вахача, ганз кораяь, из лаьттах тешаме дӀаелла цӀавенав ма йоахий хьо?» Мухьи борд-бордагӀа велавелар. Е еллай, е еллай яц Дала ланзар цун багах. ЙоӀахараш даьхка ца де лаьрхӀар хургдар-кх цо. ДӀа цхьа юкъ яьлча, массанена хозаргдолаш кхайкарал дир. «Цхьа кӀира даьлча, Черсий мехкара доттагӀа воагӀа со волча, шедаргаш укхаза гуллургда вай», — аьнна. Цу кӀира масса долча хӀаманца Ӏалашо йир Мухье, кхалнаьха балхагара дӀа мел иккхар. Ала доагӀа, цу деношка кхы а дагадоацар кхаьллар юртахоша. Оршот дийнахьа хьаьший хьоалчагӀа яхаш Мухьи кийчлуш волаш, шоатта бус цун хьамар ловзар эттар Элбазгий наькъанга, Мусос тхьамада волаш. Из чӀоагӀа даьра мо метташ яр саг вар, даьра Мусоста метта лоамара доагӀача хинга никъ хувцийта ма бар, оалар цох наха. Ва а вар, бух дувла хий мо къовла ца луш лера говзанча. Цо ший хургдарах Мухьи бежгӀанда тӀа хоаваланзар Мусоста. Дале а, цхьан секунда ший тӀемера валийтанзар, дукха хана денз цхьан мехках ваьнна лийнна ший доттагӀа. Хьалха мо бехк ваккхара мугӀар тӀара дацар Мусоста къамаьл. Из мухулла ше уццӀаьшка волаш мо озавенна вар. Гуш дар, Мухьена дикадар хилча из ловш волга. Мехкарий чубаьлар, уж бовзийтар йоӀа тхьамадас. Мусостас дехар даьдар. Е вешта нийсдаларий хац, амма Мухьена зоахалол дувца кхаьчача йиӀий цӀи а Наси яр. Гулбенчар хоза наьха мо зир из гӀулакх. ХӀаьта Мухье-м шийна из фуд ца ховш мо мара эргаваланзар. ЙоӀий хозало чӀоагӀа вар из. Вож яр байтамал яӀ. Къоанош ювца хозал, хоза-хозал, цӀаста мо цӀе, когий хьакхингашка кхоачаш, яха мосаш яр Наси. Тхир кхийттача баьца бесара бӀаргаш я. Кора нагӀараш мо дезача шортача бӀаргцӀазамашта юкъера боча хьежар уж маьлха дуненга. Диткъа дегӀ хьесташ, памбархата баьццара чокхий дувхар йоӀа. Чокхий дӀаьха дар кхыметтел маьче бухьал тӀехьа ца гойташ дӀаьха. Мусост Мухьи, Наси зувш вар ца хаддаш. ХӀаьта йоӀе зӀамсаг е бацар шоайла бе башхо йоацаш. Цу мо йолча моттиге бокъонца зело оал боккхача наха безаман зерталг тох юхьиг. Дарий хьогӀ из иштта? Мусоста хаттар ма дар цу тайпара: «Фу хет хьона, Наси, укх са доттагӀчох Мухьех, гӀоргйий хьо укхунга? Сиха ма лелахь. Сиха даха хий фордах кхийттац йоах», — аьнна, хьакхашта бӀарахьежар из йоӀа. Вож-м дера хиннаяр хьона сиха яла дагахь. Мусостага ладувгӀа хьаькъал дӀакхаьча мара. Долче Наси шийна тӀатуллача шовлакхах чачакхаш дӀахьанийсе йолаелар, доккха са а доаккхаш. ТӀаккха аьрдера аьттахьа езар цо ший из хоза юхь кодилг. Мухьена цу юкъа духьал ца доагӀаш хӀама да санзар, ше Киеве деша ваьгӀа зама, тӀаккха Россе паччахь бӀенаца тӀем тӀа хинна моттиг, ший доттагӀий, уйлаш масса ма йий. Хьайна моге тӀехьакхелахь царна. Зулунца йоӀ зийра Мухье. Вож тхьовра мо чачакх дагаръеш яр. Фу ала йоагӀа хьога ер, селлара чӀоагӀа кӀоарга са а даьха, меттара зӀамигача сага. Раьза волчун уйла сел гаьна яьнна мича ец. Миска Мухьи, хьона иштта хет из, кхалнаьха чухье кхыча тайпара я. Сиха ма лелахь аьлча-м, хӀаьта а ший тайпара ма йоаккхаргья цо из. Кхалсага кизга фу де деза хой шоана, оалар са нанас. Ай, дега чу этта, ший хозалле, бӀаргагуш даре цаӀ дийхьаш. Из-м сецца ший мехка керча соцабаь ма йий, малхъяьлча, цудухьа маӀача наха мо а боацаш, белгга зем ба цар. Мухьи уйлан тӀара воаккхаш, цхьа низткъал йистхилар даьлар Насега. Фу, фу, йоахар цо, иккхар Мусостага, лерге кулг доаллаш. Шаьра ховр Мусоста, Насе аьннадар фуд. Ай, ховр даьр вӀалла шеко йоацаш, амма хоза лертӀа ше ма дарра хоза из Мухьена хазийтар дог доахар цо. ХӀай, Насе, мишта аьлар Ӏа? Мусост кхы а гоавелга дацар йиӀий. Мухье дӀаюгае, цунга дог раьза долаш, яха раьза я со, аьлар Насе. ГӀурр аьнна, гӀандашка узам эккхийташ, эздийча йоӀа баркал ала урагӀайттар гулбенначарех маӀа нах. Цу тайпара жоп хьалхара дар Насе. Сай даьшта даьчоа раьза я со алар мара, цунгара хӀанзалца хӀама хазанза бола юртахой багенаш Ӏояхача басабар. Иштта-м дар. Дог гӀоздаьнна цӀавера цигара Мухьи. Наб ца кхеташ дог гӀозле яр из. ХӀаьта йоӀах лаьрххӀа бӀарг тоха водаш, ше ма варра кийчвала лаьрхӀар цо. Насе чуяьлар цун даь-веший йоӀ Залипат. Ма чӀоагӀа бӀарг кхаьбар цо накха бизза дошош, хьаргаш а, орденаш а ядача къонахчох. Дошоча совгӀатий сийгаш сайцадар Насе хозача деладеннача бӀаргашка. Виззача къонахчунга йода со, Везан Даьла, хоастам ба хьона, йоахар цун ховхача дего. Кхы дӀахо а гаьна ца доаккхаш, Черсий мехкара ший доттагӀа хьалкхоачача дийнахьа хьоалчагӀ оттар Мухьи. Цхьа иттех хьоалчагӀ яй баьккхар, оалар цу хьоалчагӀе хозача юртарча наха. Кхы дӀахо а иштта беркате вахар хилар цу шинне, Мухье, Насе. Шун нийслолда цу тайпара беркате вахар, са дешараш. Мехкахой, иштта дар таханара вай вӀашагӀкхетар. Маьрша, могаш дахалда шо, Ӏадика хийла шун.